Nisoenggipa sakantikon Pilta LTV channel-ona rimchaksotaia, angni bimingkon Fortis M Samabanga, da·o koborrangko joljol knae ra·ainaha. Skanggipa kobor, NEHU-ni gital VC Tura campus-ona wenbaa. NEHU-ni gital VC ba Vice Chancellor Professor Prabha Shankar Shukla me·ja re·anggipa Sonibar salo Tura ua NEHU campus-ona wenbaaha aro Academic Department-ni HOD aro administration-rangko grongangaha. Andake ua campus-ko wene nianganirangkoba dakangjolaha. Uni wenbaanina university-o skienggiparang aro kam ka·giparang NEHU uan Tura campus-ko namdapatchina gita problem-rangko aganenba uko mol·molaniko dakangaha. Aro Garo Hills-ni dolbri NGO-rangba JSU, AYWO, FKJGP aro ADE dolrangba Shillongo donggipa NEHU Tura campus-ko namdapatchina gita lekka seatanirangko dakangtokaha inemingba parakataha. Minggipin kobor, JHADC-ni uan EM-ko doka ine mingara Bernard-ni kosako matnangenba inquiry dakchina gita NPP dabia. Re·anggipa Sukrobar salo JHADC-ni Executive Member aro Naguaparani MDC Dharmonath CH Sangmako krakija dake tangka paisarangko Tura constituency-nade komibate chamenga ine mingara matnangenba Turani MDC Bernard N Marakara jak sokahachim aro uni kosako ku·michia kattarangchi, ku·atokija kattarangchi seahani gimin uni kosako FIR ka·ahachim. Da·ode NPP party-rang Bernard Marakni executive member-rangni kosako ku·atokija kattarangchi seani bidingo aro Naguaparani MDC Dharmonathni kosako jak sokani gimin uni kosako inquiry ka·bo inemingba aganaha. Aro inquiry ka·a matchota matchotkujaona kingkingde uni MDC-ni kamko ba ua position-oniko ra·galchina gitaba dabiangaha. Uandake pedal dobaoni dingtang dingtang dolrangni nangrime bikotgipa uan Joint Action Committee-rangba Turani BJP MDC-ni kamko raken jegalatangaha inemingba parakataha. Minggipin kobor, Ampatini Transport Office-ko salgnina chipata. South West Garo Hills-ni Ampatio donggipa DTO-o ba COVID-19 sabisina manderang man·ahani gimin ba man·gipa dongahani gimin office-ko August-ni 3 aro August-ni 4 tarik da·al aro knal salrangona ba salgnina chipe donataha inemingba South West Garo Hills-ni DC parakataha. Ua somoio DTO office gimikon samchi rongtalatanirangko dakanggen aro office-o kam ka·giparangni kosakoba COVID sabisina porikka ra·anirangko dakanggen inemingba parakataha. Minggipin kobor IGNOU-ni porikkani bidingo ong·enga. Meghalaya Shillongo pandemic-ni a·sel IGNOU-ni gita dingtangmancha exam-rangko ra·na gita man·jaengachim, indiba me·jal salni bako uan final year-rangko ba final semester-rangko exam ra·aniko a·bachengataha inemingba parakataha. Jemangan IGNOU exam-rangko uan Shillongo sena gita am·engachim, uamang an·tangtangni hall ticket, admit card, andake IGNOU-ni ba IGNOU-o student ong·enga inemingba uamangni ma·siani gita student ID card-rangko ra·angna gita nanggen aro unbaksana face mask-rangko ganangna gita nanggen, social distancing-rangko maintain ka·na gita nanggen. Unosa IGNOU-o exam sena gita man·gen inemingba aganangaha. Aro je manderangan ia IGNOU-o exam sena gita am·engachim, IGNOU-ni official website www.ignou.ac.in-ona login ka·emingara admit card-rangko download ka·na gita man·gen inemingba parakataha. Minggipin kobor, North East-o Assam a·dok baksa meli nangrimtokna man·tokjaengani bidingo MPYC-rang PM-na sedoata. North East-ni dingtang dingtang a·dokrang Assam a·dok baksa sima arini bidingo meli nangrimgrikna man·jaengani gimin mikkangchi a·dok damsa damgipin baksa nangtinggrikaniko ba nangtinggrikani ong·jana gita aro so·so jengjeng ong·jana gita ba ong·gni a·selrangoni champengsona man·na gita ta·raken ua a·sel ong·anirangko ba sima arini bidingo name dake dakchakaniko on·china gita Meghalaya Pradesh Youth Congress, MPYC baksana Arunachal Pradesh, Manipur, Mizoram, Nagaland aro Tripura a·dokrangni Youth Congress dolrangba a·songni Prime Minister Narendra Modina lekkarangko sedoataha. Maina sima arini bidingo me·ja re·anggipa ba batanggimin salrango mangmangsan Assam aro Mizoram police-rangni bidingo ding·grikani ong·enba gogrikanirang ong·angpilaha inemingba uamang aganaha. Uni giminsa ta·raken sima arirangni bidingo solve ka·e on·china gita central government-ko mol·molataha. Minggipin kobor East Garo Hills-ni lockdown-ni bidingo ong·enga. Covid-19-ko champengsona man·na gita East Garo Hills-ni DC niamrangko ian ra·dakatataiaha. Skul aro college-rangko chipe donangkugen, online class-rangko ra·angkugen. Uandake night curfew-ara walni 7 bajioni pringni 5 bajiona ong·angkugen. Uandake Williamnagar Municipal-ni ning·ode uan Sombaroni Sukrobar salona dokanrangko kulina gita man·gen. Gimik dokankon kulina gita man·aigen. Uan pringni 8 bajioni attamni 4 bajiona kuliangna gita man·gen. Uandake gipin biaprangora pringni 8 bajioni attamni 5 bajiona kuliangna gita man·skagen inemingba aganaha. Uandake Williamnagar area-o auto, taxi, maxi cab dakgiparang salna gita man·gen. Garirangko, passenger-rangko salna gita man·gen. Indiba 50% passenger-rangkosa gatna gita man·aigen. Uandake garirang re·ruraengon odd even number-o pangchakesa re·ruragen. Uandake Sombar, Budbar aro Sukrobar salrango odd number ong·gipa garirang salna gita man·gen, jekai 1, 3, 5, 7 aro 9 number donggiparang last-o uarang Sombar, Budbar aro Sukrobar salrango salgen. Uandake Mongobar aro Bristibar salrangode 2, 4, 6, 8 aro 0, jekon even number ineming agana, uarang salna gita man·skagen inemingba agana. Uandake Sonibar aro Robibarode total lockdown ong·gen, une gari salanirangba dongjawa, aro manderangni a·pal chong·katanirangba dongjawa, uandake giljarango tom·anirangba dongjawa, songsarni gita, political-ni gita tom·bimonganirangko dakna gita man·kujawa. Uandake mande siani somoio DC-o permission-ko bi·na gita nanggen, aro sak 10-san tom·bimonganiko dakna gita man·aigen inemingba aganataha. Uandake ia sal somoirango uan district-ona darang district-oniba napsrukbana ba napbana gita man·kujawa. Jeko anode inter district movement-ko ban ka·e donangkuenga inemingba parakataha. Nangchongmotana a·palchi ong·katengon mask-rangko ganjrikna gita nangkugen aro social distancing-rangko maintain ka·na gita nangkugen inemingba parakatjolaha. Uandake minggipin kobor. Garo Hills-o bilsi 20-ni gisepon a·gisi pil·genok inemingba agangipani bidingo ong·enga. Garo Hills-ni bol wa·arangko gipin biaprangona palsrukatanirang batroroengani gimin indake bol wa·arangko pale cha·angkugenchim ong·ode bilsi 20 ba 30-mangni gisepon Garo Hills a·gisi pil·genok inemingba A·chik Association for Protection of Environment, AAPE-rang mikrakataha. AAPE-ni Joint Secretary Lawrence A Sangmani uiatani gitade South West Garo Hills-ni bol wa·arangko Assamona salantian palsrukatenganirangko nikna gita man·enga. Aro ua manderang jemangan bol wa·arangko palatengachim, uamang lekkarang chu·onga gita dongja, aro niam grisa uamang salantian palsrukatanirangko dakenga. Daken dakangkugenchim ong·ode bilsi 20 ba 30-ni gisepode Garo Hills a·gisi pil·genok inemingba mikrakatangaha. Minggipin kobor tangka cha·gipa police-rangni kosako action ra·gipani kobor ong·enga. Adita niamgri kamrangko National Highway 37-o ka·enga inemingba koborko man·en ba inquiry ka·on ba sandi rikgitaniko dakon sakbri police-rang truck driver-rangoniko tangka ra·enga ba niamgri kamrangko ka·enga inemingba rim·a man·aha. Uandake da·ode Assam Police-oni constable saksako suspend ka·ataha aro sakgittam home guard-rangko kamoniko rikalataha ba ra·galataha inemingba koboro porakataha. Ia pringni koborangde iano matchotaha, sakantikon nisoanina nang·rongpile mitela.